Film Cowboy Kampus adalah penggarapan perdana nang dibiayai 69 Production, yaitu rumah produksi film Banua Kalimantan Selatan. Sudah mulai tayang serentak di bioskop di Indonesia mulai tanggal 25 Juli 2019. Film nang sebagian penggarapannya dilakukan di Banua ini telah mengangkat kearifan lokal Pasar Terapung di Lok Baintan, Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan. Film Cowboy Kampus adalah penggarapan perdana nang dibiayai 69 Production, yaitu rumah produksi film Banua Kalimantan Selatan, sudah mulai tayang serentak di bioskop di Indonesia mulai tanggal 25 Juli 2019. Film nang sebagian penggarapannya dilakukan di Banua ini telah mengangkat kearifan lokal Pasar Terapung di Lok Baintan, Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan. Bahkan Gubernur Kalimantan Selatan Sabili Nur pun ikut terlibat dalam film nang mengisahakan perilaku mahasiswa tahun 90-an ini. Kepala Disdikbud Kalimantan Selatan M. Yusuf Effendi wayah ditakuni Prima TV di sela-sela nonton bareng film Cowboy Kampus di Studio 21 Duta Mall Banjarmasin, jelang kamarian Sabtu 27 Juli 2019 memadahakan, bila film ini layak ditonton lantaran kaya dengan makna wan mempunyai nilai nang strategis lantaran menjadi media edukasi bagi warga. M. Yusuf Effendi berharap garapan perdana dari 69 Production ini ke depannya akan selalu mengembangkan kearifan lokal nang ada di Banua ini, sehingga budaya nang ada di Banua ini kada hanya diketahui oleh warga Kalimantan Selatan, namun oleh warga lainnya yang ada di Indonesia hingga dunia, sehingga menjadi magnet bagi warga Nusantara untuk berkunjung ke bumi Pangeran Antasari ini. Film ini kaya dengan makna dan juga mempunyai nilai yang strategis. Jadi yang pertama tentu ini membuktikan bahwa orang Banua mampu memproduksi film layar lebar yang bersifat nasional. Yang kedua, bahwa ini merupakan sarana atau wahana bagi seniman dan budaya kita untuk mengembangkan kreasi dan juga bakatnya. Nah, kemudian yang ketiga, ini merupakan media edukatif ataupun media pembelajaran atau media pendidikan bagi warga masyarakat. Nah, sehingga atas dasar pemikiran tadi, kami memberikan apresiasi dan memberikan penghargaan dan tentu kita mendukung sepenuhnya terkait layar lebar yang hasil produksi dari 69 Production yang merupakan produksi perdana yang mengangkat potensi dan kearifan lokal Banua. Karena tidak salah, berdasarkan penjelasan berbagai sumber, katanya menampilkan ada sasirangan, kemudian juga ada Kita sudah mulai, Pak. M. Yusuf Effendi mengimbau bubuhan pelajar wan mahasiswa jua warga Banua untuk turut menyaksikan film Cowboy Kampus ini karena selain memiliki nilai edukasi jua mendukung perfilman Indonesia.